Къийла карор ю уьш кхуза хӀинца. Хьатисий? ХӀа. ХӀорш дуй уьш? АхӀа, хьажа, и олаг бу кхара. Ракушка яц, ракушница. Бу. Хьажал хьо хьаволе. Хьажа? Бу, бу, бу. Ракушница бу. Кахьар хила бу, нерам. Кагийла кахьар пийна юкъа яхийтинчух тера ю ши. Шера буркал кахьар хила сан вена. Хир ду. ГӀап ма ю бахьа. ПхьегӀан аьхкаш ма чӀогӀа дукха ю хӀокхахь. Вай хӀинца Серноводский городище олуш йолу гӀап лаьттинчохь ду хӀара. КхозлагӀа бӀешерашкара до нашей эры, хӀинца вай шийтталагӀа, кхойтталагӀа бӀешерашка нашей эры аьлла хуьлу-кх вай, терахьаца хенна гӀап лаьттина меттиг ю кхузахь, аланаши, сарматаши, аланаши олуш. ХӀара хӀинца оцу гӀаппе сангӀар ю, оцу сангӀар чохь ду вай, оцу хӀара ков хилла ди, хӀара пенош хилла меттигаш ю кхузахь, тӀулгаш ду вайна, оцу пеношах дисина гуш, оцу тӀехула и пенош лаьттина пайдана болу тӀулг эр. Кхуза гонах Ӏийна ярташка нах цу хенахь дуьйна, ткъаесналгӀа, ткъалагӀа бӀешерашкахь кхуза ярташ йолуш, и поезд некъ буьллуш дӀакхаьхьна кху тӀера йохош. ХӀинца хӀара йисина, хӀара гӀап йисина кхунна сангӀарш, хӀара меттиг ю айелла йолу. Кхунна гена йоцуш, хӀинца сан 2 километр дехьа эцна вайна ма-гарра, и дарбан хиш долу меттиг ю, дов хиш долу эна хишкахь. Цигахь 18-чу бӀешерашкахь Штедер бохуш цхьа гӀазкхийн эпсарчо язйо шаьш разведка цо Март хи тӀе доьлхучу хенахь, Март ачхой Мартан цу агӀора къайлахь леча-леча буьйсанна дӀа а йоьхуш, кхуза хӀун ду толлуш хилла уьш. Цу хенахь цигахь йоьхна йисина ши бӀов яра аьлла. Цу хенахь йоьхна хилча и ши бӀов, цу шин бӀов чохь буьйса яьккхира шаьш, олий, оцу дов хиш долчохь. ТӀаккха уьш йина хан и 12-гӀа, 10-гӀа бӀешераш юкъахь иштта хилла хиг ю уьш йина йолу хан, и 18-гӀа бӀешерашкахь уже йоьхна хилча и ши бӀов. ТӀаккха хьан хетарехь, цу тӀера шайн цхьа хи хӀума диллина, хӀума дина, и хиларош окху гӀап чу Ӏийна нах йина хир ю и ши бӀов. И бӀовнаш вай зӀе хилла-кх, и хӀара, и сигнал орца луш, и зӀе цӀе латош хӀума деш, мостагӀа чу веташ хаийташ. Иштта хӀара гӀапнаша, оцу аланаша, и оцу дуьххьара оцу Сунжистол, Соьлжистол хьайина цара и зӀе, оцу гӀапнаша и зӀе, цул тӀаьхьа шайн мелла къам шорделлаш Теркистол еш, иштта совбовла дӀабахана бу-кх шу хьал ма дийцара. И цундела оцу рогӀера Соьлжистол хьайогӀуш йолу 2-3 километр, иштта юкъахь юьтуш хьайогӀу, 5-6 километр юкъахь юьтуш, иштта хьайогӀуш зӀе ю-кх хӀара. Цу хенахь шайн мостагӀаша чӀагӀо еш йина гӀапнаш ю-кх уьш. ХӀинца вай хьадогӀуш ван пхьегӀан аьхкаш кегийла уьш карийра кхузахь. Сир кхабанаш яра кхузахь, кхера пхьегӀаш йисина, церан дакъош яра, юха цӀенаш яра, и сирнаш уьш дуьххьара лерара вай терахь доладалле долу ши-кхо бӀешераш дуьйна иштта хьайогӀуш ю уьш. Цхьа еш, а уже вайн юьтӀа и цӀенаш яцара, карийна уьш, и монголаш боху хан, и 10-гӀа, 12-гӀа, 13-гӀа бӀешераш юкъахь хилла пхьегӀаш ю уьш. Цо хӀинца гойту и 1000 сов, 1000, 3000 шар мел кӀезга а хӀара гӀап леттана, иштта хан йолуш леттана и, йохаелли. Ӏедало ларвеш ю хӀара, и федеральный перечень памятников юкъахь ю хӀара тахана хӀинца. ХӀара санна йолу кхин йолу гӀапаш цхьацца санна, жагӀа боккхуш, латта доккхуш йоха а ю хӀара, цхьаццаболу нах ца хууш йоха ю цхьаболчара. Цхьа хӀума карорна сатуьйсуш йоха ю, иштта болу нахе дехар дара, тахана вайн ницкъ ца кхочу, и ша ерг Ӏамо а хӀума дан, уьш дукха а ю, тахана болх бан нах кӀезга а бу, кхана лам аьтту а хилча, кхин а хилча, талламаш бина, хӀума бина вайн нохчийн историн пайдехь хир яра уьш, хӀара шига и кешнаш дерг йоха ца еш, вайн нах шаьш болболчохь ларвеш, хӀума дича, Ӏалашйича. Хьан Тарелка дукха хедар ду. ХӀара пеша вайн пенаш чохь йоццуш долу. Хьаьха-хьаьха чуьра нийса пеша йоццуш долу. ХӀара. Кхаба ю хӀара. ХӀа, бертигаш иза. ПхьегӀаш хӀума еш Ӏийна. Ӏийна. ХӀинца вай Семашкахь ду, кхузахь рогӀера цхьа йолуш оцу зӀенацара цхьа гӀап ю оцу метте, хьан йоккха гӀап яц, иза жима гӀап ю, оцу соьлжа тӀе хьан йолуш йолу зӀаца. Иза иштта оцу муьрера ю, вай вуьш гӀаьпнаш йолчу муьрера хьан йолуш ю иза. ХӀара и монголаш болчу хенахь, церан цӀозденчу хенахь йохийна ю, кху уллехь, и Золотой Орда йолчу хенахь, мелла а юха меттахӀоьттина нах Ӏийна белгалонаш ю кхуза уллехь. Ша гӀап йохийна дӀаяьлла хилла цу хенахь, хӀара кхин йоккха гӀап яц вуьш санна. Иштта оцу соьлжа йистол оцу хьан юххерш, иза юххера. ХӀара гӀап и дуьхьара, и дукха книга хьахийна а ю хӀара археологаш Минаева, Севастьяновс, Виноградов, Морковини, 60-й год шарахь араяьлла йолчу оцу перечень памятников юкъахь ю, оцу Арсанукаевс и арахеца книга ю, «Вайнахи аланы» аьлла. Ши книга арахоьцучу юкъана махка мел йолу, йовш хилла йолу, нохчий, гӀалгӀай махка мел хилла йолу аланский памятникаш дӀайолуш, цу юкъахь а ю, и хьахийна ю оцу федеральный памятникаш перечень юкъахь ю. ХӀара гӀап. Самашкинское городище аьлла. Уьш стенгахь карий хьуна? Уьш эцу басехь карийра. Муьлхачу муьрера ю аьлла хета хьуна уьш? Уьш оцу аланский период хан юххе муьр ю иза. Кедаш, да. Дуьхьара шера, бӀешерашкара. Вай, до нашей эры ули, вай, 12-13 век нашей эры. Иштта яхаш. Эр бух бу. Иштта стенка йолуш, агӀо. Чу хӀума шо шайнах. ХӀума йо шайнах. Хьан доьзал баьхна-кх. Вай хӀинца Закан-юьртахь ду, Закан-юьртахь оха шиъ ю хӀорш гӀап, цхьаъ оха юьрта юкъа ю, цхьаъ жимма дехьа ю, Малхбузе агӀор гена йолуш 2 километр. ХӀара оцу вай хӀинцалц юьйцуш йолу алани гӀапаш, церан цхьана муьрехь, цхьана заман чохь хилла гӀап ю, хӀара цу хенахь йохийна. Оха Сунжа йистехь гуш ю, хӀара лекхох бер тӀехь йина ю, хӀара и дика гӀаьххьа йоккха гӀап ю цу заманахь хиллачу гӀапнашкахь ю. Иштта оцу зӀенаца хьайогӀуш шайн оборонительная линия олу цунах мощный. Цуьнан юкъера цхьа звено ду хӀара. ХӀара бакъдийча мела а гуш вайн магара, цаца хилча кхийсний хӀума дина, кегийчу наха шайн суьйранна вовшах кхийраш цхьа лелана хир ду кхузахь, хӀара цӀанйина хӀума дина лару езаш яра хӀара. ХӀара санна йолу холламаш кхечу пачхьалкхашкахь инзаре чӀогӀа ларъеш, и туристаш кхуьйлуш, дерг доцург цуьнан шайн историш юьйцуш ларош ю, вай чӀогӀа кӀезиг тидам бо кху хӀуманашна вай наха. Хи йистехь ю кхуьра шен, хи йистехь. Природоохранная зона ю кхузахь, и кхиллаш охьакхийса, я керташ, я хӀума дан 400 метр ю ма цунна церан законехь, дика хӀума лело йиш яцара кхузахь. Ерш гуш ма кхиллиш кхузахь ю. Цхьацца йолу меттигаш гонахь дӀалийцина кхузахь ю. Кхузахь дӀалаца а гӀоьртина, иштта цхьа дола яккха а гӀоьртина, юха знак йохуш комитетера бахка а баьхкина, сацетана вера, лаца йиш яцара, памятник ю, федеральное значение памятник ю хӀара кхузахь. Иштта хӀума леладайта йиш йолуш дац хӀара, ларо езаш меттиг ю, Ӏедало ларош ю аьлла. верхний слой хӀаллакйина кхуьнан. Цундела керамика хӀума кӀезиг ю хӀара кхаба, эм ю уьш. ХӀара лощёный лак хьаькхна, лощёный йолуш ю шарина. ХӀара йоккха кхаба хила. Пеша товхана дийр яра. ХӀа, латта охкуш тӀе йолуш цара тӀера хьал сов ялаш дӀакхийсина хир ю нехаш. Ши хеташ царна нехаш вайна исторический артефакт шалах нахана нехаш ма юьйш. Ца хуучарна. ХӀара хӀинца Закан-Юртский второе городище олуш ю хӀара, я? ХӀинца дӀо дӀахьаьжча цига Закан-Юртарчунний, и Саймашка хилла йолу гӀаппаний шинне юкъахь ю, и хӀинца дӀасахьаьжча гуш а йолуша, оцу зӀенца хьайогӀуш, царна юкъахь ю хӀара, юкъе нислуш ю хӀара. ХӀара мел Закан-Юртарчуннел йоккхох ю хӀара. Кхузара Закан-Юртара важий, цул дехьа Алхан-ГӀаларниг, цул дехьа Алхан-ГӀалара кхин цхьа шиъ ю, иштта шайн зӀе хӀара. Саймашка, Серноводска, иштта целый сеть ю хӀара оборонительный, Сунжа тӀехула хьа. Иза аланаш дуьххьара, оцу лаьмнашкара охьаболуш хӀара. Шайн кху де дӀачӀагӀлуш. Кхузоллина хӀара цара, юха кхузара чӀагӀбелла болу адам совдаьлча, Теркаца охьайина цара иза зӀе, вай догӀу ехар кхуьш. Цул тӀаьхьа уже нах совболчу Теркел, Дербенте кхаччалц дӀабахана, цхьаберш Дон долчу дӀабахана уьш, Европе иштта дӀа а йохуш. Шайн жима алсам болу ницкъ совбаьлча. Дуьххьара лаьмнашкара охьадолчу хӀара линия ю-кх цара. Сунжица хьалаьццаг оборонительная линия первый.